adat. Alualuhon pande nami. Gabe, gabe amang, gabe. Nunga dialualuhon damang tu amanta situan na torop, alualuhon damang ma tu boraspati ni tano on. Gabe horas amang, gabe. Amang pande na malo. Marmula do inna na uli, marhasahatan do ianggo na denggan. Ompunta Raja Mulana, saluhut do dipatupa marhite sian hatana. Mula ni na marlundu, mula ni na marlata, ungkap ni onggang marsuara. Na jumalin pusupusu, Raja Sipahembangan Dora, asa baen damang ma di hami gondang mulamula i. Dapot tong pande nami. Nunga dibaen damang gondang mulamula, marmula ma tutu na uli, marhasahatan ma na denggan. Didok na matua, asa Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, nunga ma margondang mulamula, naeng ma hami antong margondang somba. Alani i amang pande na malo, asa Batara Guru partarias na malo, na hundul di tatuan, na hot di bonggar ni ruma, na pasahat somba tong tu Amanta na martua Debata. Hami pangula ni huria, martangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat tong sahat somba ni na maduma, somba na tinompa, anggiat martua hami saluhutna, tarlumobi ma bona suhut di bagasan ombas on. Baen amang gondang somba i, marputar hita tolu hali. Di tempat. Nunga dibaen damang gondang somba tu Amanta na martua Debata, dohot tu na liat na lolo, dohot tu boraspati ni tano on, dapot ma antong songon nidok na matua, songon gundur pangalamuni, ansingun pangalambohi, holong ni roha ni Amanta na martua Debata di ulaonta sadari on, asa dapot songon pandok ni na matua i, asa silamlam ma uruk-uruk, tu silamlam ma aek Toba. Pininta ni ulaonta sadari on, dakdanak pe ndang adong na marungut-ungut, asa sude hita marlas ni roha. Alani i amang pande na malo. Gabe, gabe amang, gabe. Asa mangaliat gabe, mangaliat horas hami di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Baen amang gondang liat-liat i. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Gabe, gabe amang, gabe. Mangaliat hami di pogu ni alaman na marampang na marjual on, dapot ma songon pandok ni na matua, balintang pagabe tumandalhon sitadoan, arinta ma gabe na ruas ni Sitasi lobi na Garbawa tarlumobi bona suhut, ala nunga hita marsipaolo-olo. Di bagasan partingkian on, amang pande nami, asa marsisabean, na patut marsisabean, hami pangula ni huria dohot bona suhut. Ai tung dia songon pandok ni na matua, na masintak matebur, songon parabit na so malo, na hujolo hupudi pangalahonami pangula ni huria maradophon bona suhut di bagasan tingki on, asa marpamuati Amanta na martua Debata, asa dapot songon nidok na matua, asa rintar songon sirondang ni ulan, runduk songon bonang ni gala. Pinta ni tangiangnami di bagasan ulaonta sadari on, ingkon ma na rintar songon bintang na borasa. Baen damang amang gondang sabe dohot siuksiuk i. Taboto pandenami. Puli di dolok ni Sitapongan. Pinta tangiangnami di bagasan ombas on, ingkon martambatamba di hamu na uli. Emma tutu. Songon i ma sian hami pangula ni huria, hupasahat hami ma tu hamu bona suhut. Asa anggiat saluhutna angka poda dohot tangiang hujalo hami ma i, jala lumobi anakkon dohot parumaennami, asa gabe rumah tangga denggan on, situbuan anak situbuan boru, pengpeng matua ma dohot dainang on pe, alani i baen ma gondang sabe asa ro hami manomba raja i, pangula ni huria. Songon i nang rohami manomba hamuna. Anggiat ma songon on ni badanmuna, tondimuna manjalo ma hami bona suhut on. Songon i pe na boi boto hami somba ni uhumnami, parhiteanmuna ma i tu Tuhanta manangianghon. Anggiat ma di bagasan sadari on, dipaturut Debata ari, jala lelean dame sonang ni roha antara ni hami dapot hulahula nami baenon. Jala i ma, tung olo mauliate pasahat hami, las ma roha ni badan, las ma tondi. Unang marnalupa hamu na mamodamodai mangajari hami, tarlumobi ma. Gabe amang bona. Songon i ma ni hata nami, ba sada hata ma hami saluhutna. Horas. Mauliate ma di hamu bona suhut di naung ro hamu antong pasahathon ringgit sitio soara tu hami pangula ni huria. Dohonon nami songon hata ni na matua i, asa singgodang pardamean jonok huta tabo. Horas ma hamu antong bona suhut na mangalean, songon i ma hami pangula ni huria na manjalo. Emma tutu. Hupasahat hami ma amang. Gabe, gabe. Alani i amang pande na malo. Gabe, gabe amang, gabe. Asa balige do antong panahuan aek na tio, parapat do i anggo panatapan. Baen damang ma tu sitiotio, las tampehon ma tu hasahatan. Amang di hami gondang mulamula i. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dibaen ho di hami gondang mulamula, marmula ma gabe, marmula horas di hami saluhutna bona suhut, suang songon i nang di boru nami, nang bere nami, dohot ibebere nami. Di bagasan tingki on pe antong na malo nami, di na mamuhai hami di ulaon nami, dia tung adong angka na sala di hami maradophon angka natuatua nami saluhutna na huntang hami dohot angka hulahula nami. Baen jo di hami amang gondang somba i, asa husomba hami jo sude raja na liat na lolo. Marputar hita marsomba. Marputar, marputar di tempat. Marputar tolu hali di tempat. Tolu hali, tolu hali. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dipatupa ho di hami gondang somba. Nunga marsomba hami tu angka raja na liat na lolo, inanta soripada. Anggiat tu adong angka pangkuling nami, pangalangka nami, pamereng nami annon na marlebe hurang, asa boi nasida mangapulapul hami, manganjuanju hami di angka saluhutna hahurangan nami. Antong na malo nami, asa liat di hami panggabean, liat parhorasan. Baen ma jo di hami gondang liat i amang. Na sada i ba, na sada i. na laho mangadopi pesta pamasumasuon ni anak dohot parumenta di bagasan tingki on. Aek dia tung adong angka pangalaho na marlobi hurang, pangkataion na marlobi hurang di angka naung salpu, di hita angka na mardongan tubu, na marhahaanggi, saluhutna ma di hita na adong di duat on. Di bagasan tingki on, naeng ro ma hami hahaanggimuna, naeng maniukniuk hamuna, manombanomba hamuna patupa sisombaon, asa tung marhite ulaonta on. Asa songon nidok ni natuatua, galagala sitelluk, inna telluk mardaguldagul. Molo tung adong angka na salpu pangkataion, pangalaho di angka naung salpu, Tuhan Debata ma mangapulapul. Maksudhu, bona suhut, so ma di tempat, hami ma ro maniukniuk dohot manomba hamuna. Boha? Gabe, songon i ma inna. Di hita saluhutna, pinompar ni ompunta mulai sian pinompar ni ompunta Raja Parhutala sahat tu pinompar ni ompunta Raja Sonang. Dohot boru be. Sada partoktoron do be hita, annon anggo laho marmeme annon, jangkon be tingki tu hamuna. Di hamuna ma olo nami. Didok natuatua, galagala sitelluk, inna telluk mardaguldagul. Aek dia tung adong pangalaho nami, pangkuling nami na marlobi hurang, di angka hami na marhahamaranggi, di angka ari naung salpu. Asa Tuhan Debata ma tongtong mangapulapul marhite ulaon on. Boi ma lam tu sadana roha nami di saluhut pinompar ni ompu nami. Baen jo amang, gondang apulapul i. Gabe angkup ni na horas. Jadi marsangap ma Debata. Mauliate ma nang rohanta di Tuhanta i. Mauliate ma nang di hamuna raja ni hulahula nami na mangalehon partingkian on tu hami boru saluhutna. Alani ma, dohonon nami ma sisada hata hami saluhutna. Mandok di partingkian on, na dohot do hami saluhutna, borumuna, bere dohot ibeberemuna, dohot simatua ni boru. Marlas ni roha di naung manjalo pasupasu parnungasaripeon simatua nami na umposo on sian bagas tu na Tuhanta i marhite naposona. Sisada tangiang ma hita angka hulahula, anggiat ma tutu gabe keluarga na diberkati Tuhan, sahat tu na saur matua simatua nami naposo on. Gabe, amangboru, gabe. Donganta sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Gabe, amangboru. Alani ma angka raja ni hulahula nami saluhutna dohot angka nantulang nami, dipataridohon hami ma partingkian on di las ni roha nami na dohot hami marlas ni roha. Di na laho ro hami satongkin songon na manombanomba raja i hulahula nami saluhutna. Alai sidohonon nami angka amang, molo pe annon holan tangan marsomba na boi hupasahat hami, las ma roha ni badan lumobi partondionmuna. Adong hata ni natuatua angka tulang mandok, ndang sundat i na purung nang so sangkot gabe paliang. Ndang sundat i na uhum ni na marhulahula, atik pe sibahenon ni tangan na so sadia. Emma tutu. Alani rade ma roha ni raja i, asa ro hami pasahathon somba nami. Gabe, amangboru. On pe amang parmusik. Baen ma jo amang na hombar tusi. Jadi na patut i jolo, i jolo ma ate. tu tangiang nami, lam tu ganjangna ma umurmuna, lam tu sehatna ma hamuna, lam tu pistar-pistarna ma dakdanak di jolomuna, lam tu gabena ma angka na niulilamuna. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamuna, di durung ma inna situma, las dapot porapora. Na somba marhulahula, huhut mangula ulaon, na pogo sian boi do i maduma, huhut gale mamora. Antong songon i ma di hamu bona suhut nami, songon i ma haroro nami, hahaanggimuna, mulai sian pinompar ni ompunta si Raja Prahutala sahat tu pinompar ni ompunta Raja Sonang, suang songon i boru nang ibebere dohot simatua ni boru. Molo tung i pe na boi tarpasahat hami songon dalan nami marlas ni roha di bagasan ulaonta di bagasan tingki on. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami di hamuna, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami di hamuna bona suhut, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma amang suhut nami na boi tarbahen hami. Uduti hamu ma amang. Hualusi hami. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi ma di hamu saluhutna anggi nami dohot pamoruon nami. Ima roha ni Debata saluhutna, boan hamu ma tong di tangiang na anggiat ma on rumah tangga na denggan dohot sibuan anak sibuan boru on dongan na saurmatua. Sude na balga ni rohamuna tung so hubalos hami do di hamu haha nami saluhutna. Alai marhite tangiang nami Amanta Debata. Sai ditambai ma di hamuna hahipason, ganjang ni umur, jumpang na dapot na jalahan, gabe na dua suru pinapangan di hamu. Songon i pe jo hata na jempek na boi hupatupa hami tu hamu haha nami saluhutna. Las ma rohanta hita. Gabe, gabe. Songon i ma nang boru nami pe. Tanda ma namboru parsari hamuna. Ai ingkon putus na parjolo, durung do inna gelleng, tompuran hulahula. Nunga tung tangkas hujalo hami somba ni uhumuna. Asi ma roha ni Debata di hamu angka boru nami, bere nami saluhutna. Sai marlipat ganda pasupasu jaloonmuna sian Tuhanta marhite tangiang nami hulahulamu saluhutna. Horas ma hamu angka ito na mangalean, hipas ma hami dohot hulahulamuna na pasahathon pe. Songon sipanongonong ma songon nami panipuli ma dohonon nami tu boru nami saluhutna. Asa anggiat ma bona ni ari, sipasada ma na bona ni bulan. Manang tu dia pe hamu angka amangboru, namboru, mangan, sai tong ma dapotan parsaulian. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe riris, boru pe di hamu torop, pomparan ni ito nami, bere nami saluhutna. Sahat-sahat ni solu pasahat ma tu bontean. Nunga sae pasahatonmuna somba ni uhumuna tu hami, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Na roha ate. Sude nama ate. Amang pande nami. Gabe, Ompung. Ditahu inna tio binato panguhatan. Ala nunga simpul be. Gabe, gabe, amang, gabe. Baen ma sitio huhut do hasahatan. Asa tajou ma hulahulanta, asa marjajar hita parjongjongta. Molo boi nian, antar ibona do inangta on. Ala asi do rohana manjalang, ro mandapothon hita. Asa tajou. Hita, asa tajou hulahula na bang. Tulang do jolo, do so roha ate. Tulang do. Menurut na somba, alai do rohangku nian. Molo jolo ma hulahula. Jadi songon i ma saotik pangido hami, tarlumobi di hamu raja ni hulahula nami, ima hulahula na bangan. Ala hurang singkop nai di angka acara di hami, asa lehon hamu jo tong tingki tongkin nai, patajou hami hamuna. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami. Songon i ma nang bona tulang nami pe Siringo. Sude ma hulahula nami sian toru tu ginjang. Asa ro ma hamuna angka tulang na burju dohot nantulang, inang sipariada. Laho mamohol nomberem on. Sidohonon nami ma hami sian hami bona suhut on. Sali masuk ma tulang, songon i ma bona tulang pe dohot bona ni ari. Sihotang, Sagala, Siringo, sude ma hulahula nami sian toru tu ginjang. Asa baen damang ma jo gondang panomunomun. Gabe tulang. Asa tapangke dos ni roha, las dison ma nian gondang mulamula, las dison ma saluhutna gondang liatliat, las dison ma dipasahat hami di angka parbue bibir, asa dos ma rohanta mamangke tingki angka amangboru. Alai songon on nian, manang boha pe jumolo do hami nian ro manomba raja i tulang nami saluhutna. Na denggan di amangboru, alai molo Tung songon dia pe na hutintin na tulangmuna, ba jalo hamu ma jolo parite ni boras pir, annon pe muse molo tung na dia pe angka raja. Gabe, gabe, gabe. Jadi hamu parmusik nami. Basa tingki on, boru siap-siap ma jalo. Raja ni hula-hula nasida. Asa baen ma amang musik na umpara tu sia, gondang dalan, baen damang ma. Jadi mauliate di na boan hami tutu parbue pir, huti-huti na tulangmuna. Asa dohonon ma tutu songon hata ni na matua. Pir inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tong tondimuna saluhutna, sai luju-luju ma dalan ni pangomoan. Emma tutu. Jadi hata ni uras pir on pe pasahat hami ma jo tu tulang nami Malau. Mauliate ma tulang. Nang songon i ma di hita na marhahamaranggi nang pe satingki on sisada bangsa na boru, hata ni boras pir, angka amang, pasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate, hami pe sian marga Sagala. Molo pe tung songon i na boi hupatupa hami las ni rohanami di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma pahompunami di pada tingki on. Huboan hami parbibir. Molo pe tung songon i jujungjung ni angka nantulangmu di pada tingki on, asa songon pandok natuatua sidohononnami, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna angka pargellengonnami marga Sitejaka on, sai jomuk-jomuk ma angka pansalongan. Songon i ma hata ni boras pir sian hami rombongan ni marga Sagala. Sagala dohot Siringot na mangkaporna manggabe di hami. Asa las rohanami tulang, burju dohot nantulangnami. Ro rohamuna sisada pambahenan do hita tu gellengmon, na tulus tondimon. Nunga tung tangkas pasahat hamuna angka hata pasupasuan. Asi ma roha ni Debata manjalo ma ibana nang tondi ni on. Anakkonnami dohot parumaennami, pasupasu ni Debata tu ibana tu boru. Alani i ma angka tulang na burju. Nunga tung tangkas pasahat hamu songon eme, boras pir. Sai ia ma tutu songon hatamuna i. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondinami angka gellengmon saluhutna. Jomuk-jomuk ma nang pansalongan. Ima tutu. Alani i ma tulang di bagasan ombas on. Huida hami do di holong ni rohamuna. Ro ma hami na mandapothon hamu, na tangan masomba pe. Alani songon didok ompunta na parjolo, ndang suda ina bulung so sangkot jadi balia. Ndang suda uhum, tung pe baenonnami so sadia. Alani i, sada hamu ma isi angka tulang, asa hurang patompangi hamuna. Jadi boha hita, angka parasuli hita salongan boru. Naeng ro ma hami manomba raja i, hulahulanami, mulai sian Sihotang, Sagala, Siringoringo, dohot Sihombing pe, sude ma hulahulanami. Asa ro hami manomba nasida, alani i pungu do hami songon na maranggi na marhula boru. Asa baen ma gondangna tolu sahundulan, lima sahuduran. Tolu sahundulan, lima sahuduran. Baen damang. dibahen tu panguhatan, bahen ma sitio-tio, las ampehon ma dohot hasahatan. Songon i ma na tulang mangihut pe, rap ma hamu angka sauduran, tarlumobi ma keluarga nami na ro sian Jumala. Songon i ma joujou nami di hamuna, hulahula nami, hulahula ni ambangan Sihaloho dohot rombongan saluhutna. Hulahula na niambangan marga Sihaloho dohot sude hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Hahadoli nami Tampubolon dongan sabadan nami Bintang. Tarlumobi ma hita na sian Jumala. Asa ro ma hita tuson. Suang songon i ma nang dohot hahaanggi nami pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan na hudapot hami na di huta on. Boru, bere, ibebere. Asa sapardalan hita sian i. Ro ma hita sian i, tapahatop ma. Tapahatop ma pardalanta. Pardalan hita angka tulang mangihuthon raja ni amangboru Sihaloho. Tamu-tamu, angka boru i. Jadi songon i ma di hita bona ni ari Sijabat. Nang songon i pinompar ni ompu i si Raja Nasibaton. Asa sapardalan hita para sidoli. Nang songon i boru, bere, ibebere nami. Songon i ma joujou sian bona ni ari. Ba mauliate ma. Adong dope sian hamuna angka hulahula nami, angka tulang nami na mambahen panjouon. Adong dope. Ala naeng ro ma hulahula nami, hulahula na niambangan marga Sihaloho martonga ni bagas tu bagas nami. Bahen ma jo amang di hami gondang panomunomuonna i. Asa hutomutomu hami raja ni hulahula nami. tulang nami, raja nami. Marsomba hami marsampulu jarijari, marsampulu sada simanjujung. Ndang pola manortor inna hita ala sisue dohot tingki, alai tabaen ma dalanta marpajumpang di bagasan tingki on marhite musik uning-uningan naung patupa hami. Pajumpang di tonga ma hita tulang nami, molo sian pangidoan nami tu tulang nami dohot simatua nami dohot ompung nami saluhutna. Gabe masalah horas amangboru molo na songon i do. Alana manang na boha pe sisue dohot mandohani angka na tua-tua. Tulang nami, ompung nami saluhutna, na naeng mamasu-masu hami di bagasan tingki on, baen jo amang gondang na hombar tusi, asa marsisiuk-siukan hami, asa marsomba hami tu na tua-tua nami saluhutna, baen amang dapothon. Jadi pajumpang di tonga hita. Tolu hali, tolu hali. Ya. Maju, ya. Ya. Natua-tua ni huta. Holong ni rohangki, ndang na hasuhata be bagas ni holongki, so tartodo hasian. Ho do hasian na manggohi rohangki, marbunga holongki ala ni parangemi. Ho nama ito hasian, ho nama dia tung so loasonku ho laho manadingkon. Ho nama ito hasian, ho nama dia tung so loasonku ho laho manadingkon. Hasian. Oke, mauliate. Asik. Di hamu na boru suhut, holan on dope jengkar baen hamu sada na dison. Ho do hasian. Baen hamu sada na jengkar dison, dison. Jengkar. Na manggohi rohangki, marbunga holongki ala ni parangemi. Ho nama ito hasian, ho nama dia Hasian. Tung so loasonku ho laho manadingkon ahu. Hasian. Sahali nai hudokkon, molo parsubang di jabu ni amanta Sinebaho, na Pandion, di sibola ni Kodian. Boana. Pangula ni huria di jabu ni amanta Sinenggolan di jolo ni jabu on. Boana. Hasian. Buat tamu di mana, tikar, tikar. Manang tu dia pe holan. Stabil jo tulang. Naeng dia au di lambungmu. Tung satongkin pe ito, unang tinggalhon au sasada. Holan ho di rohangki. Ai holan ho di nipingki. Tung magargar pusukku i, holong na di rohangki. Tung na so muba sian ho. Au sura boi ma nian. Di hamuna boru ni suhut, hula-hula, adong pe na so adong kuntulanna, baen hamu tikar isan. Tikar. Isi di rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho. Buat tamu jo tikar, tikar. Tung so ada sian na asing sian ho. Angka hula-hula godang dope na so. Ho ma dia, au ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Hatop pe hamu tikar i, tikar. Hurang dope on. Di hamuna boru suhut, pe hamu tikar. Holan ho di rohangki. Oke, lanjut, langsung bege hamu mamiri. Ai holan ho. Sekalian masuk cuci tangan. Tung magargar. Sekalian do cuci tangan. Pusukku i, holong na di rohangki. Jolo jo i jolo ni jolo ni hamu. So muba sian ho. Karotas, karotas. Au sura boi ma nian dungdungonku mulani, surathononku ma disi isi. Buat hamu di mana i cuci tangan i. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diboto ho. Sahali nai hudok. Tung so ada parsubang di jabu ni amanta Sinebaho. Asing sian ho. Ho ma dia, au ma di ho. Tambai hamu seksi indahan, pangkawin dari so. Hita na dua. Hita Mauliate. Alai on ma ro do hami, suang pasahaton somba nami tu hamu na simatuan nami dohot rombongan na saluhutna. Raja nami, raja bolon. Songon on pe boi patupa hami, ndang ala ni holit nami dohot tulus ni roha nami. Huson jo buat hamu indahan i. Hu jolo ni jabu on. Marhite tengangmuna hu jolo ni ari. Sai martamba ma di hami angka pansamotan na boi dope umbalga sian pansamotan nami. Alani i pe tung songon on pe dipatupa hami, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni badanmu, inang bao. Tua ma dohonon nami, horas ma na tulang nami, tulang nami manjalo, ipas ma hami borumuna marga Sijak na mangalean. Jalan kita. Jadi songon i ma di hamu angka boru nami. Asa boan hamu ma angka na hombar na tuson. Dengkenta, boan hamu ma tuson. Boan hamu ma tuson. Asa tarhatop-hatop hita. I ma di hamuna saluhutna amangboru nami. Dison hupasahat hami do dengke saur, dengke sitiotio, dengke na mokmok. Angka amangboru, on ma dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Horas do hamu hudapot hami, hipas do hami na pasahathon sian angka raja ni hulahulamuna. Ia hupasahat hami dison di atasan pinggan na hot on. Indahan na las dohot dengke na mokmok. Anggiat ma tutu ho angka parpamilionta di hita hamu hu joloan ni ari. Las ma roha ni badanmuna, songon i ma nang dohot roha ni partondionmuna. Molo tung songon i pe amangboru, angka namboru, songon hata ni situatua dohonon nami. Asa godang i na sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Pamuras ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, jala sipaniangkon. Las ma roha ni badanmuna, songon i ma nang dohot roha ni partondionmuna. Asa dohonon nami ma songon umpasa ni ompunta sijolojolo tubu. Asa bagot na marhalto inna, dolok na marrobean. Horas ma hamu angka amangboru nami na mangkasagathon sipanganon na hupatupa hami on. Hipas ma hami angka hulahulamuna on na mangalean. Gabe sahat jalan hita na di jolona. Jadi inna roha, sebelum mardalan dope songon pinggan panganon. Ro do hami angka tulangmu. Di las ni roha nami, i ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu na dua nangkin sian bagas joro ni Tuhanta i. Dison di tonga ni bagasmuna on dipatupa hami indahan las di atas ni pinggan na hot dohot dengke simudurudur, dengke tio, dengke na mokmok. Molo pe songon on dipasahat angka tulang na pala di partingkian on, las roha ni daging dohot tondimuna. Molo hurang maaf ho, bere boru, bere baoa, ro hamu muse hu jabu ni tulang, boi ipasingkop hami lambok balga sian on. Dohonon nami songon pandok ni na matua, tintin na nitopa golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka tulangmu, las ma roha ni daging, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti hami bere. Hata i tamba tulang. Hu jolo jabu ni hasuhuton. Adong dope ison na so dapot indahan. Ya. Nang di hita parhobas. Tabereng setiap titik aha na hurang. Asa boi lancar ulaonta. Dengke tio di atas ni pinggan hot nang songon i dohot indahan na las. Asa las ma roha ni badan nang partondionmuna hu joloan ni ari on marhite di tangiang nami. Dapot angka na tujuan jumpa ni jala. Ompu Rehan Simarmata. Ndang adong dope sian manang aha. Tinopa golanggolang parahutna. Molo pe tung songon on na boi tarbahen sian hami. Hu jabu ni Ompu Rehan manang na sikatu. Tabo ni indahan dohot harotas. Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Mauliate ma. Nga boha? Di hamu angka tamu nami. Di hita angka sibagi jagal, sibagi sayur, langsung ma masuk. Baen ma nang na bigabiga, parhobas tu tongatonga on, asa tor boi singkop. Ya. Suang songon i ma nang di bariba pasar pe. Tabaen do, taatur boha ma asa singkop ulaonta. Unang adong pangkurangi ni di ulaon di hita. Alana hita marpesta. Molo digoari marpesta tidak ada kekurangan suatu apapun. I ma harapanta ate. Jadi sigap hita di angka na parhobas. Jadi ro ma tu son boru nami jo. Intor masuk jo tu tonga. Asa tabagi jo ingkau tu tonga. Jadi. Ede sibagi ingkau, parhobas. Parjolo muse. Mulak tu hamu angka amangboru nami. Bae, tapatupa ma jo, tapatupa. Molo boi tambai jo sibagi ingkau dohot sayur. Tabuat tu son. Adong dope ingkau dohot sayur. Panamboli na. Panamboli. Marsiurupan hita. Boru, bere dohot ibebere ni suhut. Marsiurupan hita. Alana jam nga jam 3. Boan hamu jo ingkon i tu tonga ni bagas ni suhut on. Tu na manjabui. Silalahi. Na manjabui. Manjabui. Silalahi. I do godang-godangku Panlean. Di roha. Marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito pargaulan. Renova, o Renova, jangan sia. Renova, o Renova, jangan sia. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Opo iki? Para. Yo, masa par uma suhut. Uma suhut kita para dia buka. Uma suhut. Mataniari bulan bintang na di ginjang i. Sitindang i di padang kalambahu. Dirimi nang diringkon, rohami nang rohangkon. Marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di ngolungku, holan ho do di rohangku. O ito pargaulan. Renova, o Renova, dahasia. Renova, o Renova, dahasia. Renova, dison. Nang songon i di tulang naposo na mangkalashon di bagasan ni Debata marhite hatonggottongan ni sadari pe na imbaru. Ompu, tulang na burju, sahat do tu hami gokhonmu. Huadopi hami do nang di bagasan partingkian on. On ma hami na boi ro di bagasan partingkian on. Torop do nian pinupus ni tondimi. Alai di haringkotan ni angka ulaon na marragam di bagasan ari on, ompung, nantulangku saluhutna. So tung gabe dia-dia rohamuna, bah, torop do pomparan ni amangborunami nian. Na songon i ma jo huroha parindingna. Alai didok rohanami, ompung, molo tung di bagasan partingkian on nian, ingkon di tonga ni bagas hinan do nian hami pangkulingannami hamuna hombar di ulaonta sadari on. Alai songon i ma jo huroha rajumnami di bagasan partingkian on na manjalang pe nga sahat di pukul 4 botari. Hurajumi hami molo martonga ni bagas annon, tonga borngin nama annon jalangonnami ompungnami nantulangnami. Ari rumah tangga na gabe sipartangiang ma tulangnami dison dohot nantulang ate. Pos rohanami, berarti tamba do annon hapena molo adong gokhonnami tu hamuna. Tarlumobi tu au, bona ni aringku nama nuaeng hamu muse. Berarti nga tamba be uduran ni ompungkon annon ihuthon, mangihuthon ompung borungkon na rohangku. Tu songon dia na boi tarpatupa hami ompung boru, tulangnami na burju di bagasan partingkian on. Molo tung hupasada hami pe, dalannami manumpahi ulaonta, didok na matua, otik ndang jadi juaon i, godang apala ndang sipujion. Asa manuk ni huta Kabo ma tutu martahuak di robean, horas ma hamu ompungnami tulangnami na manjalo, tu gandana ma singkat na dipatupa Debata di hami gellengmu na mangalean. Songon i ma jo sidohononku, itambori angka bapangku dohot namboru. Sulingkit nunga diboto ho, hami gelleng ni hasuhuton on naeng manjalang. Baen ma na tingkos dohot na toho. Na sian jumala. Ndang tardok sorong na silap. Ndang tardok adong sorong na silap. Adong dope ison. Ate boha. Marsipasungkulan hita. Na hurang manjou hami. Ni on lae nami on na mardongan saripe on. Gabe saripe na denggan tu ari na mangihut. Bentuk panumpakion manang pangurupion di ulaonta di bagas sadari on. Jambar ris nangkin nunga be mardalan sude. Nga mardalan sude jambar ris. Otik so sadia pe on las ma rohamu. Di hita na maranggi Silahisabungan, adong botas sude di hita. Hupasuhut i. Nga be ate. Songon i ma dohonon nami. Alani panimpuli dohonon nami. Asa tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia pe na tarpapungu sian arisan ni ompunta i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Hata on hata ni tulang sagala dohot manang ni marata. Mauliate. Bere, ibebere. Coba bere, ibebere. On do rajangku sipalua i, on do rajangku parasi roha i, on do rajangku haholonganki. Ho do sasudena Horas. Ajari. Jadi nion ma sian hupasuhut on jambar tu ampara nami sijalo opat tulang. Sijalo tim marangkup. Di ma nasida. Ala ro do songon sada boru hamuna raja i Sihaloho, asa jalo hamuna tulang nami Sihotang dohot rombonganna. On ma jambar piring ni hulahula Sihaloho. Hita tim marangkup, jongjong ma tulang. On ma. Dia ma nasida. Dia ma ampara sidoli. Jambar juhut sian borunta i. Las ma rohanta ate. Gabe jala horas. Pasahaton nami ma di tingki on na gabe tumpak nami. Otik so sihataon, godang so sipujion. Sititi sigumpang, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na naeng sipasahaton nami grup Partiga-tiga. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Martares hata hami saotik tu pengantin. Asa sahat gabe, sahat maduma, sahat saur matua parsaripeonmuna, tongtong diramoti Tuhan, dipasupasu Tuhan, on do sidohonon nami grup Partiga-tiga. Asa tangkas ma hamu mangoloi hata ni Tuhan. Asa tongtong dirahot holong na sian Kristus parsaripeonmuna, di na mamungka dohot na manganuti sahat tu na saur matua. Asa sahat saluhutna. Olo, bere, bere, nga ijalo ison. Olo. Nga ijalo ison nangkin. Sipeoponmuna. Olo. Asa giring-giring ma gosna-gosna. Adong dope marsipasingotan hita. Olo. Adong dope sibagiononta ison. Mauliate. Dison ro do hami dongan saestemuna na tulang, songon na mambalashon, i ma ianakkonta manang laenami dohot inang bao naung manjalo pasupasu parbogason sian bagas joro ni Tuhan i. Molo pe atar songon on di haroronami, mungkin ala kebetulan adong dope on na manussi piring, adong na mahua, marsianjuan ma hita di angka na pasahathon angka anggaran dasarta naung tasepakati. Songon hami sian STM-muna dohot natuatua ni huta, nunga dibaen hami be na tulang na satolap ni gogonami songon na manghobashon ulaonta i laos singkop boi denggan, ba mauliate do tadokhon tu Tuhan, dilean ari na uli, ari na tiur di hita tongon di bagasan sadari on. Sidohononnami, hami sian natuatua manang dongan sian STM-muna, sai ditambai Tuhan ma di hamu angka hahipason, angka rejeki, asa adong pangkeonmu tu angka na porlu tu kemudian hari on. Songon i pe hata na jempek sian hami, songon na mewakili natuatua dohot STM, ba mauliate ma. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di punguanta. Dison ro do hami sian pemerintah desa, di ma na marsialahon naung mangalap pasupasu pardongansaripeon ianakkonta. Hami pe sian pemerintah dohot do marlas ni roha. Disi na alani, sai anggiat ma sai martangiang hita tu Tuhan, sai anggiat ma keluarga na bahagia, keluarga sitiruon ianakkonta hamu tu joloansa. Jadi, pesannami tu pengantin, saotik do, holong marsihaholongan ma hamu antara suami dan istri ate. Suami istri be nga sah be, asa dapot hadengganan di keluarga. Pola i ma pesannami tu hamuna. Jadi, adong diboan hami saotik songon ison, songon ganti ni taras bunga. Otik so sadia pe na boi tarbaen hami non, ba las ma rohamuna. Songon i ma sian hami pemerintah desa. Mauliate. Songon i ma ala naeng ro ma hami songon na manjalang. Jala pasahat tangiangnami tu Tuhan, baen hamu ma jo gondangna di hami, Kasihnya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Dekatnya seperti sungai, dekatnya seperti sungai, dekatnya seperti jala nunga las rohanami. Jadi di hamu inang dohot sude keluarga. Nian ndang sadia pambahenannami. Alai sian dos ni rohanta do inang i. Jadi di haroronami on ma di las ni rohanami, laos songon i ma nang las ni rohanta. Sai anggiat ma di pambahenanta on, hansit ma on tu sira, jala tonggi ma on tu gula. Ima. Jadi tung songon i pe, tung so torop so piga pe hita na dison, naung dison ma sude uhumna. Amin. Jadi horas ma hamuna, sai keluarga na bahagia ma anakkonta on tu joloan ni ari on. Amin. Songon i ma songon hata sian hami rombongan lansia. Huria i. Olo, Pung. Dapot do, Amang? Iya. Oke, Pung. Na girang na i baen. Gabe, Pung. Hamauliatehononnami ma di bagasan tingki on, di angka pambahenanmuna i, di pangurupionmuna i, maradophon hami hasuhuton. Tangiangnami tu Amanta Debata, asi ma rohana, jaloonmu ma i marhite angka pasupasu na godang dohot las ni roha na sonang patupaon ni Amanta Debata di hamuna saluhutna. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa sititik ma i sigompa, golanggolang ma i pangarahutna. Angka naung pinasahatnami muna i angka undangannami, Amanta Debata ma manggohi di hami bona suhut pasupasuna. Emma tutu, gabe ma jala horas. Jadi di hamuna pengantin, tarlumobi ma parumaen ate. Asa las rohanta saluhutna, patupaon do hamu na naeng molo manggomak inna. Alai adong sistemna, unang lak sude baen hamu jari jorumuna i. Bereng hamu simatuamuna on, nunga matua, nunga mabalu. Songon nidok ni Jokowi nai, dua jari inna. Siap do hamu dua jari? Siap? I do, tolu. Molo lima annon pagodangku, gabe gok annon sangkupmuna i. Tolu jari ma ate. Unang lak igomak buti. Antong, baen persiapan. Di inang parumaen. Hugora ate. Sada, dua, tolu. Iya. Oke. Sahali dope ate. Nga dapot lima ate. Olo. Dua alle nai da. Asa tubu ngolungolu. Sada, dua, tolu. Iya. Oke, tamba. Pamasuk hu kantongna i. Patoluhalihon. Sada, dua, tolu. Iya. Mauliate ma inang parumaen dohot di anak niba. Alai pesannami. Buat hamu ma isina i, alai molo amplopna i pasahat hamu ma. Di hamuna borunami. Utangta do i. Boru ni si Raja Sonang, ndang singkop boru jabu. Asa dipaias jo na mangkatai nama hita dohot hulahulanta. Di hamuna na borunami. Dipaias jo, dipaias. Mauliate ma ampara sidoli, ala hubereng hami do di harintaon ni rohanta di tingki on. Hamu ma tulang ni helanami. Jala sidohononnami angka ampara sidoli, hamu do sipainundun, alai molo hami sipangintubu do. Jala pos do rohanami angka ampara sidoli. Nang pe tu angka ariari na naeng ro, asa na rap do hita na laho pasahathon angka hata na uli, angka hata na denggan, manang songon poda tu angka gellengta on hamu tu joloan ni ari on. Ala sada boru do hita, sada gelleng do hita. Manang pe tu angka partingkian na naeng ro, molo tingki hamu di jolo hami di pudi, molo tingki hami di jolo hamu di pudi. Alai molo hita tongtong do hita sada. Jadi di bagasan partingkian on pe ampara sidoli, di ulaon di gellengta on, nunga hujalo hami be sinamot ni borunta i. Otik manang godang, tahalashon ma angka ampara sidoli. Tangiang ma tabaen tu gellengta on, tung anggiat sada rumah tangga na denggan on, annon tu joloan ni ari. Sada rumah tangga sitiruon on di jolo ni hita angka natorasna, tarlumobi ma di jolo ni Debata. Molo tung songon i pe on, ampara sidoli, na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on songon sinamot ni borunta on, asa dohonon nami ma, asa tititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sinamot ni borunta on, sai Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna. Asa dohonon nami ma songon umpasa ni jolo-jolo tubu, asa tubuan lata tubuan singkoru dolok ni Purbatua. Marhite tangiangta tu Amanta na martua Debata, sai tubuan anak gellengta on sogot, tubuan boru jala donganna saur sahat tu na martua. Asa dohonon ma muse songon umpasa ni sijolo-jolo tubu, asa artia inna bona ni ari, sipasada bona ni bulan. Manang di dia pe maringanan gellengta on, di na dao di na jolo, tongtong ma dapotan parsaulian. Jadi molo songon i pe, ampara sidoli, las ma roha di badanmuna, songon i ma nang do roha ni partondionmuna. Mauliate ma. Mauliate ma. Tingki on dung hujalo hami ima di tintin marangkup. Di bagasan tingki on tutu songon nidok ni na matua, poltak bulan simangguli ninna. Di na manjalo sinamot tutu hamu di anggi doli nami, saling-saling tutur hita di borunta on nuaeng, dohot do hami tutu maule. Ima tutu. Di bagasan tingki on hami pe las roha nami, pos ma roham anggi partubu molo hita sisada tangiang do hita di borunta on tu joloan ni ari pe. Songon nidok mi do tutu, molo tung hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma tong di pudi. Ima songon na manghamauliatehon hami di hamuna marga Sihaloho, di naung manjalo hami di sinamot ni borunta i, mauliate ma. Nang songon i ma di bere nami nang boru nami bagasan tingki on. Songon nidok ni na matua do tutu, bere dohonon di ho nuaeng. Hot pe jabu i na margulang-gulang. Tung boru ni ise pe dialap berengku na hot do i boru ni tulang. Ima tutu. Jadi bagasan tingki on pe di ho boru. Molo pangintubu ma boru Haloho ma. Alai molo di jolo nami boru Hotang do ho inang. Bagasan tingki on molo tung dia pe di ari marsogot, di angka na hurang mangantusi hamu, so tung parjolo ho mangalualu marga Sihaloho. Alai di jolo nami adong do hami bapamuna marga Sihotang. Songon i ma boru da. Anggiat ma joloan ni ari on. Songon nidok ni na matua, tubuan laklak inna tubuan singkoru dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tong hamu, tubuan boru jala sahat ma tong hamu tu saur matua. Ima. Asa gabe marsangap hami natorasmuna marga Sihaloho nang marga Sihotang. Mauliate ma. Mauliate ma. Jadi hami, ala naeng ro ma hami laho manjalang hahanami dison nian. Baen ma songon na hombar tusi be. disangkapi Tuhan, i ma na mangirikkon borunami jadi parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami. Di tingki on, ito na basa, nunga las rohanami angka ibotom, i ma na simatua ni helanami. Di las ni rohanami nunga dipasingkop hamu ulaon. I ma adat na gok tu hami hulahulamuna marga Sihaloho, nang songon i na marhahamaranggi pomparan ni ompungnami Raja Silahisabungan. Sangkap ni na, ito, adong dipatupa hami songon parhitean pasupasu, i ma ulos sigodang siganjang rambu. Dison ito, i ma na nidokonna ulos pansamot. Namboru, mangido hami tu Tuhan Debata, manghorasi ma angka sahat parjolo, maminta pasupasu ma parhitean pasupasu do on sian anggiat manongkon jolo ari, mansamot na uli angka na denggan ma on, donganmu sarimatua ma helanami dohot borunami hu jolo ni ari on. Hata simatua na mandokkon, namboru, ito, unang ibereng ho nilai ulos on. Alai bereng ma las ni rohanami, songon na manjangkon adat na ilehonnami dohot na ijalohonnami tu hamu pargellengonnami marga Sihaloho. Tung ma songon i pe, ulos dohot rambu on, ba nga malo itonami, paganjangganjang ma roham, songon hata situatua na mandok, sititik sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung tipis pe ulos pansamot on iboto, sai godang ma pinosuina, simonangmonang ma iboto. Ampehon. Baen musikna. Ya. Ya. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho raja Silahisabungan, pasahatonku ma tu ho ito pinangido. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Tapasiring ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, taulahon ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Jina roha, amang uda di helanta. Dohot mandarna, na roha tapasingkop. Segot i ma hamu naung tarpasupasu di jolo ni Tuhanta i marhitehite naposona. Molo di tingki on, nunga dipasahat hamu tu hami hela dohot hamu boru, saluhutna ma hamu keluarga si Raja Sonang Tinjak margana. I ma adat na hombar tu habatahon i. Dison, jongjong do hami angka simatuam angka na martinodohon dohot ompungmu. Na pasahathon parhitean pasupasu, i ma ulos hela dohot borunami. Hela dohot ho boru. Na boru on nga dipadokkon hami, tingki na paborhathon hamu, tingki na patapi sinamot. Molo borunami on, dung hosa mardongan pe hamu mulak tu huta. Jadi hami marpangidoan. Ingkon marsiajuanjuan do hamu. Asa anggiat hu joloan ni ari, keluarga sitiruon hamu. Alana hami jonok angka simatuami jumala. Tor online do annon kabari tu hami. Kecuali hamu di Amerika. Mungkin olo terganggu kabari tu hami. Jadi tingki on, ala tugasnami do mamodai hamu, wajar. Jadi marpangidoan hami simatuam. Nga ditanda ho hami saluhutna simatuam ni. Molo on parhitean do. Alai unang ibereng ho hela dohot ho boru ulos on. Alai bereng ma sada ni rohanami dohot angka simatuam, songon na mangirikkon hamu, i ma na membentuk sada rumah tangga na imbaru sian jolo ni Tuhan i. Jadi bagas ni on hela, molo hurasa, hu pudian ari, hamu do na paganjangganjangkon hatanami i. Alai, sai anggiat ma hamu tarpasupasu donganmuna sarimatua boru nami on, maranak marboru ma hamu hanompu jolo ni ari. Songon na situatua na mandokkon, sititi sigompa, golang-golang pangarahutna, tung tipis pe on hela, ulos hela dohot boru, sai godang ma pinasuna tumpakon ni Tuhan Debata. Jadi songon i ma hela, dison naeng pasahaton nami, i ma ulos hela. Mangulosi badan ma on, mangulosi tondi da hela da. Asa anggiat ma on pangalapan pasupasu, pangalapan silas ni roha, i ma hata sidohonon nami tu hela nami dohot tu boru nami. Marsianjuanjuan hamu angka lobi hurang, mandok sibodok juti ma jolo hami hela nami dohot boru nami. Mauliate. Jadi boha, adong hita manambai? Na rohangku tu abangku dohot kakangku. Na roha, tambai hamu hata ni anggimuna on. Mauliate. I do tutu di helangku dohot di borungku. Dison hela dohot ho boru, ro hami angka simatuamuna pasahathon ulos hela. Anggiat ma amang dohot ho boru, sai ulosmuna saur matua ma on. Sai mangiring-iring anak dohot boru ma hamu inang, dongan ni simatuami. Sai las hian rohangku hela, ende ni pastor nangkin. Mengkel hian ahu mambege, anggiat ma tutu songon ende ni pastor i parrohahonmuna mula on sahat tu joloan ni ari on da inang da. Ingkon kabar na denggan ma begeon nami nang i jumala, urani hita pajenejenet, apalagi angka ujang marga Sihotang. Jana i hutanta. Ingkon burju ho inang marsimatua, amatua simatuam. Burju ho mareda inang. Unang ho inang di keluarga ni marga Sitinjak gabe boha gusting. Ingkon boi ho inang gabe jarum da inang da. Unang ho inang ina-ina, ingkon sada ina ho da inang da. Burju ho marbere, molo burju ho marbere, ihasiholi ho inang. Dohot mareda, unang adong saut tu paniaran ni Sitinjak gabe mandao angka edam sian jabu ni simatuam. Da inang da, marhaha boru, marhaha doli, hamu torop so piga da inang da boru da. Urani ho inang tinggal di jabu on nama ho, ndang na laho be ho mangaranto. Unang inang molo otik pe, apalagi molo nga matua inang ingkon lomo repek do. Otik pe hata ni simatuam on unang pardalankon ho. Da boru da, ingkon tanda ho inang naung marpengalaman na timbo, nga matua marumur hamuna na dua. Unang be hamu songon sipat ni dakdanak. Da hela da, da boru da. Jadi songon i ma amangboru, pete-pete hami, gondang nami, hata sipatutua na mandokkon, batu na marjulat-julat, julat-julat nai pe tabu-tabu. Hata pasu-pasu, na pasahat nami tu hela ni boru nami, saluhutna ma tu keluarga besar Sitinjak. Hot ma ibumuna martonga ni jabu, simonang-monang ma amangboru. Jadi songon i amangboru, naeng ma pasahaton nami, ulos sitoruk rambu parhite pasu-pasu. Jadi roha, amang pargonsi nami. Naeng ma pasahathon parhite pasu-pasu hami, baen ma na hombar tusi, dapothon damang. Sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rampong tangiangki. Horas. Horas, horas. Jadi songon i, tena hita, jadi na roha tu abang, songon na pasahathon mandar ni helanta, na ro abang, asa unang olo marjuji helanta on, dokkon ma hatana. Oh, asa parjuji monang. Oke, lanjutkan. Nah, hela da. Nah, sai anggiat ma nang ise angka hulahulamuna na torop dison, kadok dicancamah mu hela da. Olo. Tutu di helangku. Dison hela ro hami mamboan mandarmuna, mandar parhobas. Pola tung adong di hami angka hulahulamuna amang na i marga Sihotang pesta, on ma pake hamu damang da. Unang diboan hamu parjujian. Pos rohamu inang, na olo acara do hela bolon, anak nami. Ianggo mandar hela on, na ingkon do boanon damang tu paradaton i. Hela na burju. Jolo ma jo, ipasahat tulang nami. Mauliate, mauliate, mauliate. Alani hujolo ma. Parjolo nangkining. Toe, rap hita madiot na pitu na i on. Pa Ipen. Rap hita sude. Pa Ipen. Terhundul langsung. Hita so, hubereng hami do angka namboru, angka amangboru. Di angka las ni rohamuna, di sada ni rohamuna. Di bagasan ulaonta sadari on. Sai anggiat ma songon i tong sahat tu angka ari-ari na naeng ro dope. Las rohanami, las rohamuna. Antong hupasahathon nami ma tu hamuna ulos sitorop rambu songon parhitean ni pasupasu sian Tuhanta. Anggiat ma pasupasu na pinasahat nami tu hamuna tampei di parsaulianmuna, tuat sahat tu abaramuna. Antong dohonon nami ma songon umpasa ni sijolojolo tubu, asa martantan ni na maringiring marurat jabijabi. Horas ma di hamu saluhutna Tondi Madingin. Aha pe na pinarsinta ni rohamuna, sai manumpahi ma Ompunta Mulajadi. Emma tutu. Pasahat hita, pasahat hita. Ai sada di, na soropi do nangkin hasahatanna tu son ma. Olo, na soropi nangkin sada. Iya. Jadi boi ma jo hita hehe ate. Asa tasambung. Jadi ala tu holong nama ate, amangboru. Olo, olo, olo. I nama. Olo. Olo, boi pamajo di. Jadi ala tu holong nama. Asa boi kaliling. Martampuk bulung marbona sangkalan ate. Marnata suhut parjolo. Baru tor ma, marudut ma annon hita di angka na maranggi. Angka boha hamuna. Ampara nami na hudapot hami na di huta on. Sapardalan ma hita. Daong. Sigomgom Tuhan. Sabar do ho, laengku na burju, mangajuaju ho, iboto ho. Na manjalo on, parindu do on, boru siatangan i, damang dainang i. Jala sada dohononku tu ho ibotongku, baen ma Tuhan i di tonga ni rumah tanggami. Haholongi laengkon, jala burju ma ho tu namboru simatuami. Hatopanmu ito di lini tandokmu, maranak nang marboru. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua, sahat tu saur matua. Ditumpahi. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua, sahat tu saur matua. Songon hata ni Tuhan i nangkin di gareja, i ma baen hamu bohalmuna di parngoluon on. Jala dohononku tu laengku dohot itongku, burju hamu tu namboru simatuam on ito. Jala hatop ma hamu dililit andormuna, maranak nang marboru. Di na tengah, ya, las ma roha. Boha amang uda. Tu dia nama ita? Talanjuti ma, talanjuti ma. Oh, gabe jala horas. Songon nangkiningan i ma tong, partordingna. Jadi songon i ma, ala nga singkop anakkonta, di roha hita. Tolu, dua bapa nami, sada namboru. Jadi, ahu ma tubu siangkangan, ala ho ma tubu siampudan, jadi holan ahu nama ompung nima na mangolu. Jadi pos rohangku di bagasan tingki on, las roha nami di parrumatanggaonmuna. Holan asi roha ni Tuhan, sai sada ma sungkunmuna na marrumatangga. Lumobi di na marsimatua boto Priska. Hargai simatuam, hape nangkin i dope huboto, naung marujung, ndang adong be simatua bawa. Jadi pos rohangku boto, bagasan tingki on, matua simatuam an, ba, dos roha nima dohot suamim manghargai nasida. Jadi, ndang huboto mandokkon dia be, holan i do poda, alai ma jalo ho pasupasu sian Tuhanta. Na, ingot ma pasupasu na di gareja, na nipasada ni Tuhanta, na so jadi sirang, sirang di hamatean. Jadi, adong saotik diboan hami, ulos, sipalas roha muna, sai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai ma angka pasupasu, annon hu jolo on di hamu, ba. Bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, anak pe riri, boru pe torop. Ima tutu. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, saur matua ma hamu, dohot simatuamu, patogu tu pahompu, marnini marnono. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat parrumatanggaonmuna di bagasan sadari on. Sai tampe tua ma, tampe rejongki, sai sahat gabe ma, sahat horas. Ima tutu. Ulos, hupasahat hami ulos sitorop rambu, sai sahat ma, gabe jala horas. Baen ma, adong dope tamba ni hata. Songon i ma, ale uju, tong ma. Ah? Songon dia? Dohot punguan. Oh, atau songon on ma i. Molo nga singkop annon sian bonana, baru masuk ma tu hita. Songon i ma tabana ate. Olo. Jadi songon i ma, amang na malo nami. asa hupasahat hami ulos sitorop rapu on marhite ni pasupasu on. Baen damang ma sian i. Dison ro do hami keluargamuna sian punguan pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, juma na sekitarna, anak, boru, bere nang ibeberena. Songon i muse haha dolinta Tampubolon, nang dongan parpadanta Bintang, anak dohot boru nang ibeberena. Nang songon i angka dongan tubu na jumpang hita dison dohot na ro sian Desa Naualu. Di bagasan tingki on, ba di las ni rohamuna, hami pe tongtong do marlas ni roha. Anggiat ma di ulaonta di bagasan sadari on, sai mangkon pasupasu ma i di hita saluhutna, tarlumobi di hamu, lam dilehon Tuhan di hamu, lam dipatudu Tuhan tu hamu jampalan na lomak, lam dipatudu Tuhan tu hamu di angka hahipason nang tiur ni pamingkirion. Songon i ma jo hatanami tu hamu na dua. Nang songon i ma di helanami dohot borunami. Dison sian punguan na adong diihuthon ni natorasmuna sesuai di anggaran. Adong do huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Alai molo ulos on, holan parhitean do on dalanta mangido pasupasu tu Amanta Debata. Sai anggiat ma songon ganjang ni ulos on, ganjang ni umur dipasahat Tuhan di hamu tu joloan ni ari on. Nangkaning di naung mulak hamu mangalap pasupasu pardongansaripeon sigantongan di bagas joro ni Tuhan i. Songon hata ni torop ni rambu ni ulos on, sai torop pinompar di hamu sian on tu joloan ni ari on. Asa songon na nidok ni umpasa ma sidohononku, balintang ma pagabe na nitabo-taboan, arimuna ma gabe asal ma hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Baen ma. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naeng pasahat pasupasu ma hami marhite ulos, baen hamu ma jo na hombar tusi. Ahu mandok poda ni natuatua i, hulahula i, raja i, tu hami, tu ahu gellengna. Molo dung marrumah tangga amang, ahu pengalamanki hubaen tu ho. So tung amang mangaloalo ho. Molo laho tu kiri, na kiri ho, kanan, kanan. Sekalipun jangan pernah melawan. Tu ginjang inna on, tu toru laho ho. Ingkon oloi ma, kuncina, oloi ma aturan ni boru ni raja i. Dia do tulang? Ma. So tulang i ne. I ma poda na tu hami, tu ahu. Yakin ma ho na porsea. Gabe ma na taula, sido pinahan, tu sehatna ma hita. Songon i ma pangidoanku sian ahu paribanmu, ya. Sahali, saut hamu mardalan paribanmu ahu. Da, anggi da? Na parjolo, pe tung so hudokkon hatangku. Mauliate godang ma parjolo, tadokkon tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marhahipason, di na mamulai manjalo pamasumasuon sian gareja marhitehite naposo ni Tuhanta i, molo hupaberengbereng ndang adong na hurang. Mudah-mudahan ma annon sampe hona selesai denggan jala bagak sasudena. Jadi na parjolo sidohononku tu namborungku, namboru, mauliate ma namboru dipasahat rohangku tu ho, di siala tanggung jawabmi na maranakhon i. Di siala ni namboru sidohononku, asi roha ni Tuhanta, sai ditambai Tuhan ma hasehatonhu namboru, dohot hahipason, sai padao angka parsahiton tu namborungku da, asa ganjang umurmu, anakku joloan ni ari on, asa adong na laho mangajarajari angka anakmu dohot angka parumaenmu sasada namborungku da. Suang songon i nang sude ma i nang marampung ma hamu keluarga Tinjak. Ate, boha baenon ala waktu. Jadi songon i ma tu helanami dohot tu borunami. Na parjolo dohononku tu borungku ma. Boru, molo ison ahu ma bapak. Molo jabunta husabola an. Sebelumna pe nian mulai sahat hamu ison nunga hudokkon rohamu hu jabu da ito, da namboru. Nunga hudokkon songon i ate. Mungkin ndang adong dope waktu tarbaen hamu. Jadi mudah-mudahan mulai annon adong waktu da namboru da. Sidohononku, tangihon ma sude angka poda, sinangkaning i, angka na sian bapa, sian oma, angka amanguda, bapatua, tangihon ma da itongku da, burju ho, baen ma dirimi ito sebagai istri na bagak. Da itongku da, asi roha ni Tuhan tutu, sai hatop hamu di lilitan andormu, sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru, anakku joloan ni ari on. Songon i ma jo, songon hata jempek itongku da namboru. Jadi, ala olo, jadi mudah-mudahan ma haporseai hamu ma hata ni Tuhan i, jala ulahon hamu da. I so dok martua ma na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa, lumobi mangulahonsa da. Amen ninna, na harapan da. Jadi dison, hami pamilimuna ala nga campur hita saonari. Olo, amangboru ma jolo au, maksud tu pamilimuna sian parboruon marga Haloho. Ala godang do Pakpak da. Olo, jadi maksud tu so mulai hari nangkin huparrohahon nangkin adong hata Pakpak. Jadi maksud tu umpama manuk hata Pakpak da. Olo. Jadi dison, anggiat ma asi roha ni Tuhan. Las rohanami di angka ulaonmuna manjalo pasupasu parbagason nangkiningan. Jangkon hamu ma hata ni Tuhan i da. Jala ulahon hamu tu ari mangihut da. I do. Jadi dison, asa anggiat ma asi roha ni Tuhan. Marhite on di haroronami dison nuaeng parboruon ni saluhutna bere dohot ibebere ni marga Sihaloho. Nga hubereng hami kompaknami dison nuaeng i ate. I ma dison marhite jas ni rohanami nang parhitean dalan tangiangnami. Tung boha pe na balga otik na ibana, ijangkon daging ni tondimuna ma i da. Asa pas na songon umpama Pakpak. Tubu laklak na tubu jengger di ulu ni sintua. Tubu ma mendeke ni podi ari anak dohot boru, dengan deri ma i tua da. Oang. Naeng paduahon nola. Asa tapatuan ma ninna sibande dalan ni Sidikalang. Mase ate Tuhan. Beak jana gabe ma hami podi ari. Kade pe surasura nene ulang lot tarhalang. Oang. Na manjalo. Horas hami na mangalean. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami ate. Ya. Ise dope mandok hata? Sahalak nama? Santabi ma tutu di Tuhanta pardenggan basa i, tarlumobi di hamu hulahulanami marga Sihaloho. Suang songon i nang di hamu amangudanami marga Sitinjak. Dison anggi hami ma anak boru tua ni halak tulang on. Jadi tung pe songon on haroronami mewakili marga Lingga. Las ma roha ni badan ni anggingku dohot tondi ni anggingku. Tarsongon i didok situatua anggi, ndada simanukmanuk sibontar andora, ndada sidodo turpuk siahut lomo na rihoa. Nga dapot ho anggi rongkapmu on anggi niba on. Ba sai anggiat ma tutu marhitehon sadari on nga dijalo hamu pasupasu pardongansaripeon na sian Tuhan i marhitehon naposona i. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na bahagia hamu di jolo ni angka keluarga, songon i nang lingkungan, tarlumobi di jolo ni Tuhanta i. Jadi dison hami anggi tung pe adong sipasahatonnami sebagai kado mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Dison adong diboan kakakmu kain songon hata Karo na kain panjang murah. Asa songon na nidok na inon, asa ganjang umurmuna, angka murah rejeki dohot mura di hajolmaon, asa tibu hamu marompaompa. Jadi songon situatua ma hudokkon anggi. Aek na marjullakjullak ma inna, binahen tu tabutabu, jala binoan martonga ni jabu. Sude angka hata pasupasu na pinasahat ni angka natuatua, songon i nang hulahula, songon i nang sian Tuhanta i, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Na marpariban, adong do on sian Pakpak Bharat, adong sian Silalahi, adong sian Tanah Karo. Oh. Tarsongon nidok ni Datu Buda Barus. Tabo do inna kacang panjang molo dicampur dohot tauco. Tabo do silaing pandang dohot biring manggis molo dipadomu tu poco-poco. Paima amang na hombar tusi. Toe ma, tabaisa ma, tabaisa. Tabaisa ma. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Hosing kacang koro, ari turang-turang. Hosing kacang koro. Hosing kacang koro, ari turang-turang. Hosing kacang koro. Mulai keluar harga 100. Mulai keluar stiker. Dengan-dengan do ari turang. Rapat terus, rapat. Kau perjut nari ari turang. Baik. Salah paku ari turang. Makanan enak. Mengawas nari. Ajari aku. Ajari aku ari turang. Ajari aku. Ajari aku ari turang-turang. Hosing kacang koro, ari turang-turang. Hosing kacang koro. Mangihut donganna. Hosing kacang koro, ari turang-turang. Hosing kacang koro. Ida salinjan, salinjan. Iya, salinjan. Jalo, jalo. Ya, asak terus, asak. Jalo, jalo. Asik. Wow. Iya, jantung hati, jantung hati. Jantung hatiku. Goyang apa dong, goyang? Aku percaya untuk lukaku. Sada gelarku kan balas-balasku. Aku percaya seluruh teman-temanku. Sampai loja pengantin, sampai loja. Iting, mama, iting. Ajar terus. Enaknya jantung hatiku. Horas. Kembali ke tempat, rap. Jadi tingki naung mulak do deba angka donganta. Jadi songon hami mandok, tung pe torop so piga, las ma rohamuna. Alai marhite-hite ulaon ni borunta pada tingki on, anggiat ma tangiangnami tu joloan ni ari on. Sai penggeng saur matua ma hamuna laho paihut-ihut pahompu tu joloan ni ari on. I ma sidohononnami tu hamu, nang songon i ma tu hamuna pengantin. Molo hami sian STM Jumarambong parjolo sidohononnami tu hamuna, selamat berbahagia ma di hamuna na dua. Jala pesannami tu hamuna, ingkon boi do hamuna saling menerima di kekurangan dohot kelebihan. Ala sipat ni jolma ingkon adong do kelebihan dohot kekurangan. Sudena i le, sudena i ito, ingkon tongtong do hamu mangido pangurupion sian Tuhan i. Ala boi dope ulaon hamuna i, ingkon pangurupion sian Tuhan do. I ma pesannami tu hamu. Nang songon i di tingki on diboan hami do ulos, dalannami do on mangido tu Tuhanta pardenggan basa i. Anggiat ma tu joloan ni ari on gabe keluarga na bagak hamuna. Jala songon hata ni na matua ma sidohononnami, pinantikhon hujur di julu ni tapian. Tung di dia pe hamuna maringanan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Setia. Setia duka maupun suka. Setia di na mardongan marripe, setia nang dohot martuhan. Holan i do hata sian hami Setia Tani. Jadi holan jempek pe hata i, alai ganjang do hata setia i sirimangan di bagas roha. Jempek songon i, mauliate ma. Dan holong kita saling bersaudara. Baen hamu ma jo amang parmusik nami, Dalam Yesus Kita Bersaudara. Baik, dapothon amang, dapothon. Daga. Puji Tuhan. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Haleluya. Puji Tuhan. Horas, horas. Situmorang. Inna rohanami angka rajanami, angka tulangnami, angka ompungnami, sekaligus ma parro ni angka raja ni hulahulanami saluhutna. Alai parjolo hujohon hami tulang Situmorang. Bona tulangnami Sagala Maibang, bona ni ari Situmorang, hulahula manang ompungnami Panggompar Sijabat, tulang na robut Simalango. Songon i dope do angka hulahula hami bapa na martinodohon. Situmorang, Sagala, Sitanggang, Maibang, Sagala. Hulahula hami na martinodohon, Maibang, Sihite, Situmorang, Sihotang. Hulahula naposo, Simbolon, Sagala, Maibang, Hutasoit. Ro ma hamu angka tulang, sapardal. Aturan nian seutuhna na marpariban do hita. Ala naung ialap ho berengku, gabe marito ma au tu hamu. Ndang i nunga i. Jadi i do tutu bere. Nang ho berengku boru. Dison jongjong do hami dison tulangmu. Asa iboto berengku tulangmu, au ma tulangta bere da. Hami da. Jala dison adong do ulos. Unang ala di ulos on dibereng hamu. Kehadirannami ma bereng hamu. Disungkun hami do nian angka na malo na manora ulos. Husungkun do na harga. Ai ndang tu dia na harga, inna. Harga na mura i ma tong rohamu, inna. Asa mura rejeki luluanmuna manang na tu dia pe hamu mangalangka. I ma pandok ni hulahula na manuhor on. Tung tipis pe on. Sai Debata ma mangalehon angka pasupasu tu hamu bere dohot bere uang da. Jala dison adong do sidohononku sian tulang. Ala naung hamu naung marhalsolhot. Ulala naung marhalsolhot, ulala aha do lapatan ni naung berkeluarga hamu sabotulna. Memang di hajolmaon. Sai asi ma roha ni Debata. Sai asi ma roha ni angka ompunta na parjolo, parjolo ni pangidoannami sian hami hulahulamuna marga Situmorang. Anak ma nian parjolo, baru paduahon boru. Asa tarida ho ito, oi bere, boru ni raja dohot anak ni raja. Hita di angka na marhahamaranggi pe ma so sahat tu boru, sada hatanta. Nga? Tu boru, borunami, boru, bere, ibebere, sada hatamu. Nang angka simatua ni borunami, dohot hamu angka hatamu. Nga? Di bagasan hasehaton. Jadi i do tutu, dison hami jongjong do sian marga Malango. Ompungmu Priska. Jadi tung pe hami manguloshon dison inang, ba las ma roham. Sai anggiat ma rumah tangga na bahagia ho annon di jolo ni marga Tinjak. Sai dilehon Tuhan ma di ho hahipason, sehat hamuna saluhutna, keluarga marga Sitinjak. Jadi malo-malo ma ho inang manganju simatuami. Alana simatuamu nangkin rimas do hurohotang. Jadi, sai anggiat ma dilehon Tuhanta pasu-pasuna tu ho, sai marboru ma ho annon lehonon ni Tuhanta, asa marlas ni roha annon angka omakmu da. Tung songon i pe hatanami sian marga Malango, ba mauliate ma. Di hamu ito, berenami, laenami. Dison ro hami sian Sagala, bahwasanna marlas ni roha na manikah hamu. Jadi saotik do sian hata sian ahu ito. Kata kunci, ba sopan ma hamu marnatua-tua dan takut akan Tuhan. Holan i do kata kunci ito. Saling mengisi. Unang ipatudu hamu kekurangan ni lae on. Begitu juga lae on. Unang ipatarida kekuranganmu. Berarti saling mengisi ma hamu ito. Songon i ma hata, mauliate. Annon jongjong do ahu sahali nai sian pariban ni inongta i. Ha? Berarti dua hali ma tulang kan, tulang. Jadi sian on pe parumaenmon tong tulangna hami. Jadi songon i ma di berengku na dua. Berarti hami ma ro angka tulangmu dison. Sitorop hami angka tulangmu. Kan berengku iboto do lae i Pilte on Sigodang angka Situmorang. Berarti hita saling-saling tutur do, adong gellengmu Situmorang. Berenami ma ho. Jadi kehadirannami dison tung las sian rohanami. Dung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu nangkin. Sidohononnami, hata ni Tuhan naung dijalomuna nangkin sian bagas joro ni Tuhan i, i ma baen ojahan di rumah tanggamu. Unang olo hamu marguru tu halak di rumah tanggamu. Marguru hamu, parsiajar hamu i dirimu. I do mambaen asa denggan rumah tangga. Molo hata ni halak do tangihonon, runduk do rumah tangga. Jadi na hudok disi, songon na nidok ni tulang nangkin, saling mangisi ma hamu. Saling belajar hamu i bagas rohamu, songon dia pardalanan ni rumah tangga i. Ipatingkok hujur inna i topi ni tabian. Tung tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat hu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu adatmu maradophon hula-hulamuna, marga Sihaloho, nang songon i hami angka tulangmuna. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Sidok boti hami. Rohamuna. Jadi songon i ma di hamu berengku na dua. Molo tamiang ni tulang, semoga ma keluarga na bahagia hamu, keluarga sitiruan di tonga-tonga ni huta dohot di tonga-tonga ni keluarga, tarlobi ma di adopan ni Debata. Dison adong do diboan nantulangmuna marhitehon ni pasu-pasu ulos na mura. Asa mura do tutu ro tu hamu angka rejeki. Ulos na ganjang, asa ganjang ma umurmuna, nang songon i sitorop rambu, sai torop ma tutu angka pinompar di hamuna. Songon hata ni situatua sidohononku, tubuan laklak ma tubu singkoru didok di Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Pitu ma bilangan ni ari, 12 ma bilangan ni bulan. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat di Tigaras. Nunga sahat tutu dipatupa hamuna ulaonmuna di bagasan sadari on, sahat ma gabe jala huhut ma horas-horas. Sidok boti ma, mauliate ma. Sahat hami parhitean ni pasu-pasu tu berenami on. Baen endena pardalanan Jesus di jolongku. Las dapothon annon parrude-rude. Di pardalanan Jesus di jolongku. Hey! Di pardalanan Jesus di jolongku, holong di tanganmi manogu au. Nang di ngolungku, olo sombaonku, tung sonang mardalan rap Ho. Situmorang. Banyak duit ala sintua Larude. Situmorang. Situmorang. Burju-burju. Situmorang. Kate-kate. Situmorang. Tuit-tuit parude-rude tahe. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Boi do amang e. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Boi do amang e. Jalo. Asik. Eko. Ai molo i marende, roha pasti do ingkon sonang. Dago tutu. Molo marrude-rude, marjuji talu ingkon monang. Sidoma markaroso, malo muse maronang-onang. Sude do i diboto, i ma laeta Situmorang. Situmorang. Masuk. Situmorang. Burju-burju. Situmorang. Kate-kate. Asik. Situmorang. Pardarah tinggi, sintua Larude. Situmorang. Burju-burju. Situmorang. Kate-kate. Ido. Situmorang. Thank you. Rude-rude tahe. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Boi do amang e. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Ala sintua Larude. Boi do amang e. Engkol parkibot. Marluga musik. Asik. Ro do au sian luat na dao i. Asik, asik. Laho mandapothon ho i tonga uli lagu. Ulala toras husurung do i. Nang habahaba hubolus do i. Ulala toras husurung do i. Nang habahaba hubolus do i. Unang ho tu biata sian au. Buka dikit. Unang ho tu tiru Horas. Horas. Jadi, songon i. Pada tulang on, ompung doli dohot ompung boru. Otik so sadia nang na boi tarbaen hami, sai Debata ma na pasahathon angka pasupasuna. Alani i dapothon ma amang gondang somba-somba. Gabe amang. Dapothon ma amang. Ndang sangkot inna gunung, ia so sangkot jadi balia. Ndang suda adat do, ia pe panindangan na so sadia. Emma tutu. Tubu ma tanda-tanda na inang jolongkon siala gudi, pinungka ni na parjalanan ihut tolong ni na parpudi. Ingot taingot ma, unang ma lupa hita disi. Ingot taingot ma, pinungka ni ompunta i. Molo taida do amang di jaman saonari on, nunga masa marangna amang na masa di pudi on. Unang tabereng i jala unang paroahon i, asa mampunengan hita sude tu joloan on. Bangso Batak i bangso na tarbarita i, tung mansai togu do i di paradaton i, manat mardongan tubu. Horas. Horas, horas, horas. Adong hata ni na matua na mandok, ni tau inna i tio nibaen tu panuhatan. Baen hasahatan na i la apeon ke sitio-tio na i. Horas! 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 Ndang singkop be sian rombongan ni hulahula, tarlumobi ma simatuanami. Pasahat hami ma, uju hami ma hamuna songon tulangnami. I ma si Jat Marangkup, raja i Sihotang dohot rombonganna. Pasahat hami tingki di hamuna, asa manggora hamu angka tulang na burju. Tarlumobi tu raja i tulangnami. Dos roha songon on, santabi jo. Sahali masuk ma, alai anggo pampuna na tong do tulangnami, sahali tajou ma. Ala waktu nuaeng, ala bagas. Jadi songon on ma tabaen nian on. Ala tingki do nian na mandok angka tulangna, nian nangka do tumpang ama do tulang, amanami do hamuna. Ala kebetulan adong dope angka hulaonami songon bona tulang, songon i ma dohot bona ni ari nami pe, boasa di baju ma hubaen hami. Justru amang boru. Jadi songon i ma. Uju hami ma jumolo songon tulangnami Sihotang dohot rombonganna. Songon i ma dohot bona tulangnami Sagala. Songon i ma dohot angka bona ni arinami marga Siringoringo. Sude ma hulahulanami sian toru pangolian. Asa rap masuk ma hamuna. Alai on sidohononnami, ala hamu do annon songon pargomgom, tarlumobi ma raja i tulangnami, hamu ma annon pampuhon tu tonga ni bagas. Mauliate amang boru. Jadi songon i ma. Di ari na uli, di ari na denggan on, marlas ni roha hami, marlas ni roha saluhutna, i ma naung rap hita mangudurhon laenami dohot ibotonami di na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian joro ni Tuhan i. Jala ni i, dison namboru, ro ma hami paramanmu dohot hulahulam dison, angka bapaudangku. Na i ma na mangadopi gokhon dohot joujoum. Pos ma roham. Huboto las roham namboru di pangoli ni laengkon. Alai hami pe las ni rohanami. Angkup ni i, ro hami dison songon pasahathon tangiangnami tu Amanta Martua Debata marhitehon ulos torop rambu dohot ulos na ganjang na naeng pasahatonnami tu laenami dohot ibotonami on. Alai andorang so hutorus tu namboru, adong hatangku tu laengku ate. Lae, ho ma laengku siampudan. Oke? Las rohanami lae, nion angka laem sude ison, tulangmu ison, dohot angka paribanmu. Mariaia situtu rohanami di na ro hami laho mangadopi pesta pamasumasuonmuna. Marpangidoan ma hita, marpangidoan hami tu Amanta Martua Debata, anggiat ma nian marhitehon ulaon sadari on sahat na sinangkap ni rohanta, sahat sangap di namboru on. Alai memang nangkin do tu gareja. Alai nga huboto be nuaeng aha do hira-hira hata ni amanta Romo nangkiningan i tentang parrumatanggaon. Adong hata na matua mandokkon. Laklak ma di ginjang ni pintu, singkoru di panggonggonan. Tubuan anak ma hamu 17, dohot boru 16. Gabe ma lengku, asa las roha, oke? Emma tutu. Jadi, namboru, andorang so pasahat hami songon ulos on parhitean ni pasupasu, adong sidohononku tu ho. Holan hubereng nangkin boi ho do mamengkel, manetek ilungku i sa. Namborungkon tahe, las rohangku, las rohana, ala nga sohot be anak ni sambulanna on. Alai muse. Sada nai da, sada nai pe. Hutelepon ma nantoari ibotom. Bapa udangku. Holan i nama ibotom na mangolu kan, tulang ni laengkon. Uda, adong pesta di Sidikalang. Ise ma i? Marulaon amangboru si Pungu na hian. Bah, pesta aha i? Ndang ditelepon au inna. Ya? Las rohana, adong do kirimanna ni on. Parhitean ni pasupasu ni on tu berena on, tu laengkon. Anggiat ma tutu marhitehon ulos on, dapot na sinangkap ni rohana, dapot na sinangkap ni rohanta tu ari na marsogot, tu ari mangihut. Tamba ni i, toe ma da, ndang boi au ro tu ulaon i, adong do ikirimhon nangkin saotik. Lehon ma tu namborumi, songon na mangurupi, inna. Ndang na manumpaki da. Ndang manumpaki ibotom kan? On ma lehon pangurupanku tu namborumi, inna. Jadi hupasahat ma tu namboru, las ma roham namboru mamangke on. Oke? Jadi, i ma uda, songon i ma sian au, sampe uda ma. Alai songon pandok ni angka tulangmon nangkin manggohi angka pasupasu, anggiat ma tu ari mangihut on ijangkon do tondimu saluhutna angka tangiangnami dohot pasupasunami. Asa songon pandok ni natuatua sidohononnami. Pangkat inna hotang tu budibudian ni Tigaras. Molo i dia pe hamu maringanan, sai dapotan parsaulian, huhut ma antong hamu horas-horas. Asa tubu laklak inna tu Sikorung i dolok ni Purbatua. Anggiat di marhite tangiangnami, pasupasu ni Debata, tubuan anak hamu tua boru, asa adong donganmu saur matua. Adong hata ni Toba mandok, ombat inna maraduadu, solu marlugaluga. Anak ma antong di hamu Buahbaju, boru ma i antong Paitua. Emma tutu. Alai ingot hamu program pemerintah i ate. Songon i ma dohononnami tu berenami dohot tu borunami di pada tingki on. Molo pe Jadi sidohononnami di hamu lae pengantin. Dison hata ni bapa udanami do sihatahononnami. Ala ndang boi ro halak i sian huta, dikirimhon do ulos tu hami. Asa las hami manguloshon. I do hata ni halak i. Alai ndang pe ndang ro halak i, ala na adong do halangan na uli, na denggan. Jadi so tung dia rohamuna. Molo songon hami hulahula Panggabean dohot si Hasibuan Sihopan Pisoran, dison hami torop so piga, ba las ma rohamuna manjangkon lae da. Jadi, gabe, tulang. Songon ulos, i ma na ikirimhon ni bapa udanami, ganjang ma on, songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmuna. Mulai sadari on sahat ro di salelenglelengna. Torop ni on rambu ni ulos on, songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna tu joloan ni ari. Jadi sidohononku tu hamu lae, ndang pala ganjang. Songon bagot na marhalto ma inna bagot na i robean. Molo niagatan ingkon sian tangantanganna do kaluar aekna. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat di bontean, di dia hamu maringanan, tongtong ma diramoti Tuhanta hamuna saluhutna. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami. Emma tutu. Panggabean ma. Arang-arang Dairi. na pulung sasaku ni sadia. Ndang suda uhum jangka parhamaranggion na marboru, hupabaen na so sadia. Ro ma jo hami nian songon manomba raja i, tu hamu da hula-hula nami. Gabe angkang boru. Jadi songon on ma tabaen ate. Songon i ompung nami, ompung doli, ompung boru, sude ma hula nami. Asa baen damang ma na parhusi, atangkas ma iboto. Sitili-tili, siboto. Gabe, gabe, gabe. Sude hita pomparan ni Ompu Sihol. He, he. Sude pomparanna. Anak dohot boru, bere-bere. Ro hita sude. Sude pomparan ni Ompu Sihol. Anak dohot boru. Bere. Unang lalap di arta portibi on, so binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu Jadi songon i ma di hamu. Parmusik nami, ala naung simpul di angka tortor nami dohot di angka somba ni angka gelleng nami tu hami. Adong hata ni natuatua na mandok, dibuat aek na tio, dibaen tu panuhatan, baen sitiotio, laos sampehon antong kuasana. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Hami Sihotang, sijalo tintin marangkup, las hamu ma angka tulang paompuhon tu tonga ni bagas nami, anak pinupusmu, anak ibebere nami, dohot borumu na gabe parumaen nami. Di ibotongku pe, sai anggiat ma lam tu saur matua ho ito, paihut tu angka pahompu, tu angka ianakhonmu saluhutna. Songon i ma jo hata na jempek tu itongku. Jadi tu ho bere, mariaia tondi nami, apala di bagasan ombas on, ala nunga marhasohotan hamu sude pinompar ni ibotongkon. Jala las ni roha nami i, ala tamba boru nami muse. Sian boru Haloho gabe boru Hotang apala di bagasan tingki on. Nunga hujalo hami be sinamotmi inang, na dohot do hami marboruhon ho marhitehon bere nami on. Sian paradaton i. Jadi dison jongjong hami sude angka tulangmu, nantulangmu, dohot saluhut angka tantem, dohot angka na marholong ni roha tahe, na huundang ni tulang dison, ro do nasida renta. Tung songon i pe, boha be non, ndang na manang na adong na so huundang, alai ala adong ma kesibukan, i do umbahen na so ro nasida apala di bagasan tingki on, ala godang ni angka ulaon. Jadi, tung pe songon parro nami berengku, nang pala boha roham. Las ni roha nami i ma bereng. Di bagasan sadari on, asa lam martambatamba las ni roha di tongatonga ni keluargamuna. Anggiat ma hamu tu joloan ni ari, sada keluarga na sioloi Debata hamu, sioloi poda ni angka natoras, denggan hamu marsaor dohot angka abangmuna, ibotomuna, ala ho siampudan. Tetap toru rohamuna padua. Ala hamu, boto hamu posisimuna siampudan. Mangelek hamu tu angka ibotomuna i, mangelek ho tu abangmi dohot tu angkangmi, asa taruli ho di angka pambahenan ni angka hahadolimuna. I ma sidohononku tu hamu, berengku na dua. Semoga ma keluarga bahagia, sai tibu ma hamu dililiti andormuna, asa alap tamba angka las ni roha di tongatonga ni hita, nang songon i di hami hulahulamuna. I ma hata na jempek sidohononku tu bapakmuna. Na duhur tio na lote. Hata pasupasuan saluhutna dohot tangiang nami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Emma tutu. Jadi dia parmusik nami, bagak ba amang parhitean ni pasupasuon, bagak ba musikna asa sahat tu bere nami nang boru nami. Na bagak i ba amang. Lesehon dame ni, sai ampehon tangan ni Tuhan, lehon tu gogomi. Di portibi on, baen ma Tuhan, hamoraon las ni roha, tu na marsakit, tu na moli, gabe pangapuli. Pasu-pasu hami, o Tuhan, sai lesehon dame ni, sai ampehon tangan ni Tuhan. angka tulang. Saluhutna hamuna muse dilehon di siganjang umur, gabe na niula siron angka bapana saluhutna. Molo tung di pangarantoan pe hamu, sai diramoti Tuhan ma tong hamu saluhutna. Molo tung di huta on pe, tongtong ma diramoti Tuhan. Iya, betul, tulang. Jala di bagasan tingki on pe, di na pahompahon ma hami annon berenami tu tonga ni bagas. Di bagasan tingki on, di na mamungka sahat di na simpul di bagasan ulaonta sadari on, di angka na marhurang lobi. Molo tung pe adong pe angka na hurang, hurang diparsahiton ma di hami saluhutna. Molo pe tung angka na lobi, lobi ni pansarian ma di hamu saluhutna. Gabe, tulang. Di angka amangborunami. Bagasan tingki on pe sasahat saluhutna hata dohot tangiang ni saluhutna na margoar hulahula. Nang songon i ma dohot angka marholong ni roha, nang songon i dohot angka natuatua. Sude ma ate dohot situan na torop. Bagasan tingki on sadohonon ma pasimpulhon songon hata ni na matua. Aek marjullakjulak i na sian kolangkolang ni batu, jala dibaen ma i tu bagas tabutabu. Hata pasupasuan i saluhutna dohot tangiangnami hulahula, nang songon i ma dohot angka na marholong ni roha, natuatua saluhutna, hot ma tong ompungmu i martonga ni jabu. Ima tutu. Simonangmonang ma. Baen parmusik na amang asa dipompon hami berenami tu tonga ni bagas. Songon i do, ro do hami. Ima di angka anak ni tulangmu. Molo pe tung songon on nangkin i ndang torop so piga hami. Di angka ibotom, anak ni tulangmu, ba dung i somba hami saluhutna i da, itongku da. Sitangiangnami, ba sai tepung saur matua ho ito. Da sehat-sehat, panjang umur. Da ito da, nang saluhutna di angka bere pe, tung di dia pe di angka na maringanan i, sai tongtong i Tuhan na mamasumasu da ito da. Jadi laos songon i ma nang di berenami baoa dohot di berenami boruboru. Dijalo hamu pasupasu pardongan saripeon i sian Tuhanta, ima marhitehon naposona. Jala na tongtong i sian hami di angka tulangmu, ima iboto ni anak ni tulang ni oma, anggiat ma tu joloan ni ari on pe na mangalugahon di angka parrumatanggaonmu, na tongtong hamu di bagasan dame dohot di bagasan sada ni roha, jala tong na naeng ro pe ba dapot na niluluan, jumpa na jinalahan da. Jadi songon hata ni na matua annon i dohononnami. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, jala donganta ma annon i sahat tu na saur matua. Ma tutu. Tingkok hujur i di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai Tuhanta tongtong na mamasumasu hamu. Jadi molo pe tung songon dia annon i, di tarion di angka tangiangnami, ima di angka siluanami annon i, i dalan tangiangnami ma i, na mamasumasu Amanta Debata do. Alai molo pe tung songon dia annon pambahenannami, di angka pataridahon di angka las ni roha, ba unang ma tipis hapalna i bereng hamu. Alai di angka kehadirannami, di angka las ni rohanami, nunga marria tongtong hami pala di bagasan tingki on. Anggiat ma tu angka ari na naeng ro pe saluhutna hita dipasupasu Tuhanta hita da. Jadi molo pe tung songon i nang hata na jempek na boi tapatolhas hami, ba Amanta Debata ma na manggohi di angka pasupasuna. Adong do. Setia, setialah, setialah sampai mati. Songon i ma di hulahula nami Sihaloho, asa tauduti angka tulang. Songon i nang di hita bona suhut. Rade ma hita tu pogu ni alaman on. Tole ma, tole ma, asa tauduti, son ma hita.